Manolah tempat kantor yang nyari gawean, Kak, eh. Mulu minum ayo honjo, perut besuo gek make boco lagi. Hai deh. Nah, dicari tenaga admin. Nah, suai nia, Kak. Tenaga admin. Wai. Lokak maju perusahaan, Kak, lantak. Gaweanku, he, Kak, ni. Sedang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, lah ade pule wong daftar pule, Kak. Oh no. Yuk, Ape yang ngamang? Nak daftar gawean. Nak daftar gawe. Wow. Tunggu dai nga di situ ya. Isi absen dai. Oh, iya. Ape namenye? Rizka ya. Dem, Bi. Oh. Lek, panggil duduk lah dai. Lah lamo? Lah dem lamo aku duduk sikak nunggu, belum dipanggil-panggil pule. Nak lamar gawe ape kau? Admin juge, aku nengok di situ lo. Oh, lah berapo taun kau di admin? Wai, lah lame juge, lah ade setahunan. Setahun? Au. Yang sebelahnyo tu? Setahun juge. Setahun apo? Setahun jadi admin. Ah, setahun. Cak, eh, lepas, Kak. Siap ya. Yang pertama, Kak, ape ya? Makmur. Nah, mane name Makmur, Kak? Nah, ngambai. Iya. Ape jiku tu kan? Dak diterime, dem balik bae. Dem balik. Yang kedue, be, tu percuma bae. Rustam. Ape name Rustam? Dem dak diterime pule nga. Nah, muke lah masam nia tu. Dak ke diterime. Ai, lokak lah begawe di sikak ni, aku mun cakak. Selanjutnya, ape, Kak? Yadi. Yadi. Namenye ape? Oh, aku dipanggil, Kak? Oh, iya, Kak. Terakhir. Mane kantornye? Ke belakang. Oh, iya. Masuk be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, iya, iya, Pak. Ado perlu dibantu, Bapak? Aku nak melamar gawe di sini, Pak. Oh, nak melamar gawe ya. Kira gue tadi tuh nak nawari produk, cak sales-sales itu. Sampe makan ke cak sales. Waduh, lah yakin kan nak melamar? Ah, yakin nih aku. Bagianku nih, he, Kak, nih. Suryadi Agustiviano Milano. Ah, caca, malang kan adek name kakak. Woi, bakku ni wong Itali. Lah ade Milano itu. Berapa lama ya pengalaman kakak di bidang admin? Woi, lah lame, Pak. Lah 5 taun. Hai, cacam. Terimelah aku, maju perusahaan kamu. Gek dulu, aku nak tahu dulu. Name be pengalaman nga 5 taun tu. Lah jadi admin name be. Oi, Pak, banyak, Pak. Di BBM setahun. Di Line setahun. Di WA 3 taun. Jadi katanya pengalaman 5 taun jadi admin tu admin grup. Au. Dem, tu pintu keleko, keleko lah nga. Ai, zaman now, Kak.